Чӑваш Енре 850 гектар пахча ҫимӗҫ лартнӑ. Ку малтан палӑртнин 85 проценчӗ. Ӗҫ вӗҫленмен-ха, халь кая юлса пулакан купӑста лартаҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Григорьевсен фермер хуҫалӑхӗнче ку ӗҫе паян-ыран вӗҫлесшӗн. Ҫурхи кунсем укҫа пек шутлӑ. Кашни саманта хресчен усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Хуҫалӑх 10 ҫул ытла купӑста лартса тупӑш тӑвать. Кӑҫал та 60 гектар ҫинче лартнӑ ӑна. Кунта «Анкома», «Буксума», «Флексима», «Сторема» сортсене кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫумӑр вӑхӑтра ҫуса панӑ майпе лартнӑ купӑсти питӗ лайӑх чӗрӗлчӗ. Чуна пӑхса савӑнтарать. Ял хуҫалӑхӗнче кирек мӗнле ӗҫе те хӑватлӑ тимӗр утсӑр пурнӑҫлама йывӑртарах. Ҫакна шута илсе хуҫалӑхра техника паркне ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Анчах иртсе кайрӗ «Туман» опрыскиватель, хими параканни тата вӑхӑтра ӳсен-тӑрансене вӑхӑтра минераллӑ удобрени, микроудобренисем парса пулӑшакан агрегат. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи ҫул илтӗмӗр ҫӗнӗ сажалка, картофеле сажалка. Илтӗмӗр ӗнтӗ зерномет, илтӗмӗр тырӑ пӑтратмалли им-ҫампа семенана пӑтратмалли аппарата илтӗмӗр. Паха та техӗмлӗ пахча ҫимӗҫе республикӑри шкулсемпе садиксене те, Мускаври пысӑк лавккасене те ӑсатаҫҫӗ. Хуҫалӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑра та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал ӑна 100 гектар ҫинче лартса хӑварнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 60 гектар сахалтарах. Хак йӳнӗ пулнипе лаптӑка чакарма тивнӗ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.